warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Raida Nur Hasna. Umur ulun 13 tahun. Ulun dari Kuta Banjarmasin. Hari ini ulun handak mangisahakan kisah nang bajudul Bagandang Nyiru. Tahulah bubuhan pian apa nang ngarannya nyiru tuh? Nang ini pang nyiru ngarannya. Urang di wadah kita nih banyak nang parcaya dua mitos tantang nyiru nih. Mitos nangapa garang? Tahulah bubuhan pian? Lamun kada tahu, dangarakanlah ulun bakisah. Awal kisahnya nih, ada kakanakan halus ngarannya si Utang nang katuju banar bamainan. Maginnya ai pas lagi pandemi covid nang ini, kada turunan sakulah, bamainan haja gawiannya saharian. Bamainannya nih kaya mainan kita pas kanakan tu pang. Nang babinian rancak badaku, baaanakan, wan baiintingan. Lamun nang lalakian nih rancak bagasing, bakalikir, atawa jua bubuhannya tuh basapidaan. Nah, si Utam nih bila bamainan kada ingat lagi jua di waktu. Jadi, saban sanja tuh umanya nih tuhuk mangiaui si Utam ja gasan manyuruhi bulik. Uh, Utam, bulik si, sanja dah hari. Uh, Utam. Si Utam nih kada maherani kuciakan mamanya, kisah kada mandangar. Jadi, kawan nang di higanya tu nang managurakan. Utam, umakam sudah bakiau nah tu. Bulik gin sana dah ikam. Aku gin handak bulik jua nah, handak bakubui. Ai, aku gin handak bulik jua, kena aku dicarii umaku. Ujar kawannya. Uma ai, balum tuntung kita bamainan, handak bulikan kah sudah bubuhan ikam? Ayuha sudah nah, bulikan ja dah kita. Hanyar ja hakun bulikan bubuhannya tu, kaitu ja tarus saban hari bamainan sampai sanja. Sampai di rumah, si Utam ni mandi, imbah tu baudu hanyar sumbahyang magrib. Lantaran kauyuhan bamainan saharian, lalu ai si Utam ni di rumah gawiannya tu barabah haja sambil mamicik HP. Kada hakun lalu disuruhi umanya, pangoler tu pang dah. Tam, basuhiakan pang piring bakas bamasak ponakan tadi. Jangan haur bamain game haja semalaman. Sudah siang tadi bamainan, main game ha pulang. Ma ai, lapah awak ulun, Ma ai, koler. Pangoler tu pang dah. Isuknya, pas hari Kamis, si Utam mambawai kakawanannya bamainan ajakan tukup. Wadah bubuhannya nih masih banyak sabat, pepohonan gin masih banyak jua. Si Utam nih kada suah ajak, dapat giliran basambunyi tarus. Maka inya nih harat banar lamun basambunyi. Ngalih tu pang dicari. Sampai sanja bubuhannya nih masih ja karamian bamainan ajakan tukup. Kada saapa, umanya si Utam bakiauan. Sembilan, 10. Sudah kah? Mana buhannya ni lah? Nah, ada suara umanya Utam bakiauan. Bulik ja gin dah aku. Buhannya, kita bulikan ja gin dah lah. Parak sanja dah. Utuh, aku umpat jua bulik, tunggui. Bulikan ai dah bubuhannya nih gasan mandi. Utam ni kabingungan di rumah mahadangi. Nangapa si Utamnya kada bulik jua? Aduh, mana nang si Utam ini? Parak magrib dah, kada sing bulik-bulikan jua. Kada saapa pulang, babunyi ajan magrib. Uma, kada bulik-bulik jua si Utam ini. Ayu ja lah, tinggal bamagrib aja nah. Kalu pina inya bagana di wadah kawannya satumat. Mama Utam mananangakan sakira kada habut. Tapi tatap ai jua kada karuan parasaan sidin. Mbah mamikirakan si Utam kada sing bulikan jua. Sakalinya limbah magrib, tatap ai kada datang jua si Utam nih. Jadi, mamanya si Utam nih datang ka rumah kawanannya si Utam nih mangutuki lawangnya. Kalu ai si Utam bagana di sana. Oi tuh. Ada Utam kah di rumah? Nah, kadada, Cil ai, balum bulik kah si Utamnya? Jar si Utuh. Sabarataan rumah kawannya si Utam didatangi dah lawan umanya. Tatap ai jua kadada si Utamnya nih. Kada karuan rasa lagi dah umanya si Utam. Manangis sidin. Utam nih anak saikungannya, maka kada bulik-bulik ka rumah. Kabar si Utam hilang nih maulah tumbur urang sakampungan. Banyak banar urang umpat mancariakan si Utam, langkap lawan masker-maskernya, tatap maumpati protokol kasihatan. Lawas banar sudah bacarian urang-urang nih. Tatap jua kada tatamu si Utamnya. Jar urang kampung sana, si Utam nih bisa disambunyiakan dua hantu, jadi kada sing dapatan. Jadi dua urang kampung sana disuruh umanya Utam nih manakuni dua Amang Engot. Amang Engot nih ustad nang harat mausir hantu. Datangi ai umanya Utam nih dua Amang Engot. Pinanya si Utam nih bamainan ajakan tukup pas lagi sanja. Ujar urang bahari tuh, kada bulih bamainan pas lagi sanja. Sama haja mangiau hantu. Ujar Amang Engot. Bamagin manangis uma Utam mandangar papadahan Amang Engot. Kawalah dicariakan anak ulun, Mang. Kasian inya saurangan, Mang ai. Kawa ai masih ditolongi, asal ada syaratnya. Urang kampung sini harus hakun bakaramian bagandang nyiru. Sakira Utam dibulikakan, lawan jua kadada lagi nang mangganggu kakanakan di wadah kita nih. Pur, ujar urang sakampungan. Lalu ai hancap urang kampung nih maambil nyiru sampai baras tuh lawan panci. Utam! Tam! Uu, Utam! Bulik, Tam! Tam! Ujar urang sakampungan bakuriakan sambil bacatukan nyiru. Saputaran dah urang kuciakan mangiau Utam, tatap ai kada dapat jua. Mata umanya si Utam ni bangkur dah gagara manangis tarus. Tolongiakan, Mang, cariakan anak ulun. Ujar umanya si Utam mambari maras. Lalu ai Amang Engot ni badoa lawan babacaan. Urang nang lain gin umpat jua maaminakan. Hadang, hadang dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bulikakan anak kami si Utam. Kembaliakan inya lawan umanya, ya Allah. Amin. Amin, ya Allah. Lalu kada saapa talihat si Utam. Sakalinya si Utam ni baduduk di atas pohon gayam. Awaknya lamah banar, matanya sayu, saawakan hibak leer. Ujar Amang Engot itu tuh gegara si Utam habis dipagut hantu. Syukur alhamdulillah, ya Allah. Ikam salamat, Nak. Uma, himung banar umanya si Utam melihat si Utam masih hidup. Sambil menangis umanya si Utam basyukur. Limbah kejadian tuh, kada wani lagi si Utam bamainan sampai sanja, maasi pang lawan umanya. Bila disuruh umanya, hancap banar manggawi. Nah, habis dah kisah si Utam nih. Jadi, dari kisah ulun nih mamadahi kita sekira maasi dua kuitan, apalagi dua uma. Limbah tuh, mun bamainan, jangan sampai kada ingat lagi dua di waktu. Apalagi bamainan keluar rumah sampai sanja. Sanja tuh kada baik sagan kita nih kakawanan ai. Sabab ujar urang tuha bahari tuh nah, sanja tuh banyak setan nang bakaliaran. Jadi jangan wani kaluar rumah bila sanja, amun kada handak calaka dua kamirawaan. Bubuhan pian tahulah apa itu kamirawaan? Kamirawaan tuh iya nang kaya dialami si Utam tadi tuh. Nah, sekian video kisah ulun. Amun bubuhan pian ketuju mendangarakan ulun bekisah, jangan kada ingat like, komen, lawan subscribe channel ini supaya ulun kawa diundang lagi gasan mengisahkan kisah yang lainnya gasan bubuhan pian. Terima kasih gasan yang sudah menonton ulun sampai ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.